les Polonais, pour venir travailler en France, devaient avoir un contrat de travail. Ils étaient recrutés, on prenait des gens jeunes, en âge de travailler, en bonne santé et de bonne moralité. No, przed oczyma mamy jeden egzemplarz właśnie świadectwa moralności mamy naszej przyjaciółki Odylki Kondraszuk. No więc na tym świadectwie na górze jest napisane Rzeczpospolita Polska, gmina Ostrów, powiat Tarnopol, województwo Tarnopol. Świadectwo moralności. Niniejszym stwierdza się, że pani Maszkiewicz Anna, urodzona w roku 1912 w Ostrowie, powiat Tarnopol, córka Dmytra i Marii. To jest mamusza naszej przyjaciółki Odylki Kondraszuk. Więc dalej napisane, zachowywała się przez przeciąg swego pobytu w gminie tutejszej moralnie pod każdym względem bez zarzutu. I było sprecyzowane, że nie dawała powodów do żadnych zażaleń. Świadectwo niniejsze wydaje się petentowi w celu uzyskania dokumentów na wyjazd do Francji do siostry. Podpisane Ostrów dnia 10 grudnia 1930 roku, naczelnik gminy podpisany Józef Korzelejski. I jest pieczęć Urząd Gminy Powiat Tarnopol, Ostrów. Alors nous avons là deux documents très importants, très anciens. Ce sont des journaux d'entreprise de la cellulose et de la viscose. Donc ça, là c'est novembre 1948 et ici septembre 1952, qui représente, c'est un journal qui représente la vie de l'entreprise. No, mamy przed sobą bardzo interesujące czasopisma przeznaczone do pracowników fabryki. No, pierwsze to jest czasopismo, gazeta Celuloza z listopada 1948 roku, a drugie mniejsze czasopismo Wiskoza z 4 września 1952 roku, gdzie w środku wszystko to jest życie, które się toczy w fabryce. Życie i praca w fabryce. Donc voici les journaux d'entreprise, celui-ci qui date de 1948, avec la photo des plus anciens de l'usine, ceux qui avaient 20 ans d'ancienneté en 1948. Alors cette photo représente une fête qui a eu lieu en 1948 en l'honneur des anciens, les plus anciens de l'usine. Et dans ce groupe, il y a de nombreux Polonais, dont mon papa, Monsieur Louis Kondraszuk. Là, c'est le livret d'ancienneté. Vous voyez, livret d'ancienneté de Monsieur Frimus Ladislas, qui est entré à l'usine en 1926. Et voilà la photo de l'usine en 1923. Voilà encore un journal de l'usine. On voit l'usine donc prise en photo avec le stade
le stade qui appartenait à l'usine aussi, où il y avait une équipe de football. Et derrière, des photos de l'usine de Gauchy. Et ici, on voit un Polonais, Monsieur Lewandowski. Voilà, ici, Monsieur Lewandowski. Et ça, c'est l'intérieur de l'usine. Mamy przed sobą książeczkę tak zwanej starości robotnika w fabryce, to znaczy ile czasu przebył w fabryce. To jest książeczka pana Frymusa Władysława, który przyjechał do Francji w 1926 roku, a tutaj jest zdjęcie lotnicze fabryki 1923 roku. Tutaj też jest dziennik, który się nazywa Wiskoza i na tle tego zdjęcia jest fabryka, ale przed fabryką jest boisko, gdzie młodzież robotników gra w piłce nożnej, bo to wszystko było oddane przez fabrykę. I obok, w środku tej fabryki jest pan Lewandowski, który pracuje koło tych kółek, gdzie jest tkanina sztuczna. Alors voici une photo qui représente un convoi de Polonais qui sont venus travailler en France. Ils sont partis de Mysłowice pour arriver à Toul en France. Et cette photo date de 1929. To zdjęcie pochodzi z roku 1929, że wszyscy ludzie przyjechali do Francji, do miasta Toul w Lotaryngii i przyjechali na pracę w 1929 roku. I przyjechali z miasta, z Polski, Mysłowice. Alors voici les Polonais de Gauchy qui sont rassemblés devant le monument aux morts et cette photo date de 1930. Ce sont tous des Polonais. Przed pomnikiem to sami Polacy. To zdjęcie jest z roku 1930. Alors voici une photo de toute la communauté polonaise de Gauchy rassemblée devant l'église après une messe en l'honneur du maréchal Pilsudski qui était mort le 26 mai 1935. Donc cette photo, elle date de 1935. Et monsieur Konecki. Il y a une équipe de scouts polonais, et moi je suis ici, Konecki Janek, et mon frère, le chef, est ici. Voilà. Hendrik Konecki. Et ici, il y a Joseph Meszka, qui est mort en 1940. Donc la maman de Joseph Meszka est ici. Voilà, Madame Meszka. Tutaj Jan Konecki. Ja tu harcerze były na mszy, ja tutaj jestem Janek Konecki. Tu. A mój brat... Mój brat, Szef harcerzy. Mój brat, szef harcerzy, tu jest. O, tu. Henryk.
Henryk. Hendrik Henryk Konecki. Konecki. No, tutaj mamy zdjęcia po mszy ku czci marszałka Józefa Piłsudskiego, właśnie który zmarł w 1935 roku. Alors voici le grand-père de Monsieur Jean Konecki. Alors ici, voilà le grand-père maternel de Monsieur Jean Konecki, qui est venu en France. Voici la famille Konecki, Monsieur, Madame Konecki, les 3 enfants, et la famille Konecki devant leur café, où se rassemblaient tous les Polonais de Gauchy. To jest mój dziadek, ojciec mojej matki, Michał Wożyński. I był garde forestier. A tutaj rodzina, mój tatuś, moja mama, mój brat Henryk, Gabrisza i ja, Janek. Ten mały, cały po białego ubrany. A tu jest moja familia przed Domem. Kafejka. Cześć kafejko. Kafejka. To jest mój tatuś, moja mama, Henryk, Gabrisza, ja, Janek, tu Michał i tu Roman. Donc ça c'est l'école polonaise en 1930. Donc ce sont tous les enfants polonais de Gauchy qui apprenaient à parler, à écrire, à chanter et à faire du théâtre avec le professeur. Et Monsieur Jean Konecki est sur la photo. Oui, je suis ici, là. Là, c'est mon frère. Il est Henryk. Henryk et tout Gabrisza. Et le professeur, il s'appelait Le professeur Kinsler. Voilà. Et c'était en 1930. Oui, voilà, ouais, 1930, 1900, 1930 roku. 30 roku. Tak. To są wszyscy Polacy. Alors voilà une photo de footballeurs et il y a une équipe entièrement polonaise. Les footballeurs polonais sont en noir. Et là, ils sont avec une autre équipe de Saint-Quentin. Et donc, c'était le directeur de l'usine, qui est ici, Monsieur Rigolo. Il favorisait le sport à l'usine et surtout les Polonais. Alors ici, ce sont les 2 frères Brzechce. Là, je ne sais pas, là c'est Monsieur Joseph Mieszka, qui s'est fait tuer en 1940. Là, c'est Monsieur Cichocki, Jean Zikiel, Jean Pawlak Ouais. et Szczupak. Monsieur Szczupak. Więc na tym zdjęciu dyrektor fabryki, pan Rigolo, potrafił założyć i opiekować się całą drużyną piłki nożnej, gdzie wszyscy byli Polakami. I tutaj widać, że to jest mecz piłki nożnej z inną drużyną Gauchy czy Saint-Quentin. 35. I to chyba jest zdjęcie roku 1935 roku. Alors voici la photo d'un mariage polonais avant la guerre
avec des musiciens polonais, Monsieur Kondraszuk à l'accordéon, Monsieur Wiśniewski au violon et Monsieur Frémous à la batterie. Et on peut remarquer la grosse caisse Wesołe Emigrant. I orzeł biały. I orzeł, i l'aigle polonais, orzeł biały. No to mamy przed sobą bardzo przyjemne zdjęcie ślubu polskiego, gdzie nie można było się obejść bez muzyki i tu właśnie widać ojca naszej przyjaciółki Odylki, pana Kondraszuka przy harmonii, potem przy skrzypcach to pan Wiśniewski i gdzie jest bęben to jest pan Frymus. Więc to jest prawdziwy polski ślub, gdzie było bardzo dużo wesołości i pełno muzyki, bo właśnie widzicie na bębenie, że to było napisane Wesoły Emigrant z orłem białym polskim. Donc voilà 3 photos qui représentent les ouvrières polonaises qui sont venues travailler dans une ferme tout près de Saint-Quentin, à Roupie. Et on peut voir ici, je crois qu'il y a 11 femmes, et dans ces 11 femmes, il y a 10 polonaises. Et voici la propriétaire de la ferme, Madame Allard. Donc voilà le travail des Polonais dans les fermes avant la guerre. Na tych zdjęciach widać Polaków, szczególnie Polki, które przyjechały na kontrakcie na 1 rok i pracowały na gospodarstwach. I tutaj widać tą gospodarkę pani Ala i 10 kobiet polskich i przy pracy na roli.